Yo, yo, maya tini ka bole, maya degree anile kam nang ya mukul mo to bitong di sombay may chari begora busang begora tong nai hai keno neta rok to kai bo hok so pung nai no wile no ya hetong maya ang barbo so jora reka to mo kai kangang chafal di chanung di cha keding maya oro kono fano bora le kanidam kurwi degree to nai ready no go phone rewi takti kurwi mai kurwi job kurwi hok that's nai gebo kurwi news oh no go walai mani kharlai mani bekara chok tong nai rock ni bagwi gebo kok sana kurwi tak lamare ke lama tong ya bosor ke safano rang chana rongo bohok kung fano election ni jorote sa ojo prenay kok pai ka hen kay tong kogo pogwitang bayo sama kok sak ni bok sepung renay nai kotar pore wan suk to chini kok job nananay kese ni tanino gorang seni maborok rok kesa kubang chao borok se gonang. Seneta ni no gorang seni maborok rok kesa kubang chao borok se guanang.